talofa lava i le swafa malo tātou di whaolo Iesu Kristo, ia, alfa maia, whanunga leo nei ko ia sfogo mai le tua malo le folau, malo lava tau ata i lau whatu tua, me se lava lau whenga luenga tofi le tua mau to whatua, ia, me se nai tua ma tua so tātou tunu, ia, ia le swafa pepele mantale le Kristo, o folo fatu mfatalo fatu nei tai au malo tawata to ngafas fatalofa sunga fatonu to ngafas ngainga ya mai preta ya misfo sunga toina ya misfo nia noa maua ya tato te fisanga ya lungo ngalu ya tato te fifa malo sia mana ya pol pese sa mata tato ko kalami ya fa malo losi do ainga walata tele mai le fia mai ya o ati ngā man whaingata loto te tele e tau e Yehova lo tātou taua ya nei tai au lea tātou oi le tua se talo ngā ona tātou whalongo le sina fe au whamalosi mai lana fionga le nei tai au tu maa whaftai ma le mea lofa leola ua e toi whapopol ni yaso soi fuam leola lo watunu mana whanau whaftai lau whamalo longa, whaftai lau puipuinga ma lau tusinga. Mai a fo ina mātou whalongo ni whiaua lau whiona nei tai au. Whiau lau lea e whono pia, ia whaftai u maufo nei lau. Mātou te so tau au de tua, ile tau whasoa ina o le whiaua le tala le ina ia whamalo sia le au whatu tua le tua. Mātou talo, ia whapenana ia lau whamanga longa lunga ia te mātou umalawa, na aso mātou le atoa le tātou wāno nofu. Leanga o eo le tua e pa ia, whamanga loi mātou niso taimi. Talo ma le nganga mawa lalo, le whaunga le nganga, ia whatumu ina lau fionga, le tangata nā tia le valea ma le whatawa. Sau noa oe le tua e whaidoa mai oe lawa mo i mātou nei tai au. Amunia le whita whawhongfonga so mātou tunu, niso i mauta ngase, niso i whal pui, o mainga, o ai lava iau iai le whasoa, ia whaman ia le tua ia i la tau, mātou talo lea tu mau mai lau, fio nunga i lau whasoa nei, whaenga le as whamai malama, oa i mai mātou, ma ia mātou whalongo ma leu sitai. Ono o Yesu mātou, ni whaola mātou talo ma wala, awa tuaine. Amene. Na vai asosa tala noa pea i le topic pole e tau e le tua o taua. God finds your battles. Piva pena foi se whaaua wina o le nā lava whiau mo le nei foi vai aso. E tau e le tua o tātou taua pe a tātou whalongo mausi tai instruction, commands, ia ma requirements, ia ma mea condition e mai le tua e tātou te tawai lona whina ngalu. Nei tai ao lea maua sina upwhamalos mō tātou uma, ia tu si whengenga tuai Teuteronome lon tau pelusful. Ai whānei whaiupu whi tau, ia mō tātou le nei tai ao tu se Teuteronome luas fulu ia alfa mo mua whangata le wha le lau whaitawina a whonga mai le whionga pa ia le tua o le a e alu atu e tau ai se taua ma lou fili a e loa atu sol whanua ma kariota ma le nua e siri o na tō tele ia te oi aua ne i e fefe ia te i la tou awa o ia te oe Yehova lo watua, o le na te ave ina e oe na le nuo ai kupito. Ala talata ona o tau tau, ona whaalata lata atu lea o le whaitaulanga, ma tau talatala i le nu, e whapea atu ia te ilato, i sara e lui, whalongo maia, ua outou whaalata lata atu le aso nei e tau le taua, ma outou whiri, aua nei whaavai o tau loto, aua tau te whewhewhe, aua tau te matatau,
aua fo'i tau te ngatete ia ta i la tau. A wā o Iova lo o tau atua tau te o maia, na te tau ai la o tau taua, ma o tau whili na te whaola ina o tau. When you go out to fight your enemies, and you face horses and chariots and an army greater than your own, do not be afraid. The Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, is with you. When you prepare for battle, the priest must come forward to speak to the troops. He will say to them, listen to me, all you men of Israel. Do not be afraid as you go out to fight your enemies today. Do not lose heart or panic or tremble before them. For the Lord your God is going with you. He will fight for you against your enemies, and he will give you victory. Pamanuia tele mai le nganga le tua i le whaitawina o na whiong pa ia mai a tu maua ki a te ia lo na lava vi inga e whaamavau lava. Amene. Ole te upo e wha au tu ia le wha sol nei tai au a inga wha tutua. Ole be strong and be courageous. Whamalosi maloto tele. Whamalosi maloto tele. Masania na tatou whalongo ia upu. Pea tapena seise halu e tau se taua mafafonga. Pea sauni e whaisile se suenga. Loto tele ma whamalosi. Pea sauni e taalo i se talonga loto tele ma whamalosi. O pei o ni upu e a lapatai e apo a i aile tangata o le a alu e tau le taua po talonga, po le taua mawhawhaunga, po le a lava, po le taua fo i tino. E whape na ona momoli se upu whaamalosi au. Male wha moe o le nei se au wha mawhanwhana loto tele tau malosi ina ia manu malo. Lono minga, alo e whaile ngā ruenga e iai le tua maoi. E manu malo ai, ma i uai manu ia lo wha moe. Te lo e sa moe pei whape nā, se la ngona le ai awhiwhi to tonu o le whiau lea le tua. Whiau le tua na whaeloa ia Mose. Ina ia tu watu ia Yosua maniso whaitaulanga ta pena ai le nu lea o le a sauni le nu e urufale i le nu o le wholafolanga po le nu o kanana wa le wana au mai e Mose le nu whea ngai a Mose ma whaingata ma pea na silifia ai whapupu mai le tala lea wa sauni Mose se i toi ta pena Yosua ia me se foi kalepo maniso i lato o le a sauni e ave le nuu i to tonu o le land, le promised land e iai le lato ngaruenga e tauna o e whai le na ave ai le whiau whamalosi le na ave ai le whiau lapalapatai se whiau ave amare mautinoa le anga o lea le fina ngalo le tua le vaenga umana o mai ai kupito au ngā tupulanga o ta mao Israel na oti le vau ona o le usi ta le fato nunga ma le ese ma le atua tupulanga fou ia o le nuu o le asaune o fale tono nu la tonu ana lea e mana o le feau fa ma fana i la tona fa loto tele la tona sauni e un fale le nu folfolang
te le ngā luenga e te tau na whai ai. La e whatani mai ai le fili, e ui a o le whatonunga o le nu o ta whele susu ma le mele. Ma nei e le whamani anga, ai iai le ngā luenga te le te tau na whai, e tau mua ma fili, whato a mauai le susu ma le mele. Lono winga, la nana mana o mi ai, upu whamawhanwhana, upu whala e au, upu whamalosi, whaloto tele, le na sau noa le tua, whaiaki ia mose ma nisi o whaitaulanga. Pe a lata, o na tau le taua, o tau whaitaulanga, so whalata, ina ia tau le whe au lea, o le a le whe au lea mai le tua. Mai le, whaipuna e wha. Wa iovaro o tau atua tau te o maia. Na te taulo o tau taua, ma o tau fili. Na te whaola ina o tau. Upu ia o le whiau, wha le nganga, na mai le nganga le tua ius tau langa. Lea la patai ai, ma wha malosi ai la tau le a ulu whale, vai mai. O mane mauti noa awa o Iova, lo o tau atua, tau te o maia. Le ngata na, whai mai, na te tau ina lo tau taua. I le malis, na te whaola ina o tau, what a promise, what a words of encouragement. Ah, man, nei o le wha malosi au, alai sawe ma le promise. Upu, mai le tua sau noa ai le nganga le o le tua i ala yosi taulanga ma nei nei fe au wa ma fan i to tonu o upu ia lo sau noa ai le tua mo osi taulanga mo le nu e tonu ani mea ta o te fia tala noa le nei tai au e winga i le tua. For the Lord your God is going with you. He will fight for you against your enemies, and he will give you victory. O ame tolu ye afifi to tonu ole saunoanga lea le tua po le alfa malosi lea mo staulang e tau ile nu ole ansa une u fale i sakana po le nu al folanga me momua God's presence. God's presence e awai le tua. Awai le tua le tua le sa awai le i a Israel mai ai kupito. Taimina no polonga ai. Sa iai foi di taimina malanga ai le nu le vao. Le lolo ai ma fese tai le fast fulu tau sanga feoti ai na. Le atua foi na. Le foi what I promise. Ia ngā tupulanga ia la sauni o te tonu o le nua le folfolanga. O te ia te o tau. I am with you. O te alu pe tātou te o fatas. God is going with you. Whainoa mei nā lea tua lea tātou te tapua iai o lea tua awai. He was with them in Egypt. He was with them Ili taimina iai le vao. Sa iai ale tua sa tai. Le au whani tu. Whelave fisi iai whale whita whaia nu. Sa iai ale tua. Le foi o toi whai loe le tua. Iau ngā tupulanga ia le asa uni u whale. Ile nu whananga. Tātou te o whatasi ma o tau. God is present everywhere. E iai, mena le fi whata ua nei tai au. O mea winga i le tua e tonu. O le atua e awai so se mea. E o whatasi ma le tangata. Lea o le asa uni o. Ma le nuu. Se i tau le taua. Se i tau mawhai e whato i lalo le fili lai whatani mai. O ka se maa nei ale nei. Promise. O ai a le fialu, leu fai atu le tua sa une o. Tātou te o.
tātou te tau o te tau lo tō taua. Ma o te avatu ia te o tau le manu mālo. Se atua I nā lofa tau muli muli. E uia nā I tui ta mā walango mai le tia sāma oti le vau ona o le leu sita. E le I to I lalo ai le lofa le atua. E lono nu le anga o le atua tau si whengainga. E wha oni ana whengainga na osi iaunga ta mā tupuranga ia. Whai o tau maunu. Whai au mau tau atua. Po le ala le tinga, le ale mea whaingata, le ale le usitai. O e ua whioti le vau. Ele I va ea le lofa le tua e lato whanau. Le ansa uni e wha awau, le mission at wala awai le tua. Le atua e awai I so o se tangata. Te loa oise, le au tau le atua le neiva I tau o soifuanga. Le atua le nā sa I whenga inga tuai. O le atua fole nā le ia te oe. Lele lea, e whaama mawhaele nei tae au ma le neiva I aso le whiau lea. E tau e le atua lo taua. O a taua na e te whengai ma o e tau lea aso ma le aso. Whamei te lua o whātasi ma le atua. Na te tauina lo taua pe a e iai competition. E iai competition e te tau na tātou wō ai ma le atua. Pe a tātou te usitai instructions a. Ole memo mona le fie fai loa ile ole winga ile tua e awai. He is present. E present le tua telo e po fela va te awai. Po a me whaingata, po a me whetau I matandau. Ma na ia le tua lea. Fie fai loa ia te oe le tua lea. O le tua e ai whātasi ma le tangata. Nena watu iai. Le whatonunga. For the Lord your God is going with you. The Lord your God who brought you out of the land of Egypt is with you. Man, I had a promise. When you prepare for battle. Te loa tupulanga ia la sauni o I tonu. E le tangata tau. Background o tangata Israelu fai lafu manu, tangata fai whatoanga. Leo whioti tangata sa penana tau. Man whiri au anga I mai le nu. Au whioti la tau tupulanga whaunei. Ele lava se tai mea aro. Tau wai la tau e tango I mea tau e tau ma le whiri. A le whiri le whatani mai o le matua mautu lava. O le whiri le whatani mai o le matua to tele lava. Nu leo sakana na fitu tu a inga ro iai to tonu. E rezi ka mai au tau le whatani mai. Lei e leo sakana na, lei e leo sa heti, au sa amori, au sa perise, au sa hivi ma le sa hiepuse e fitu, hitu a inga fitu nu, au inga atu whatasi nu, ole matuato tele lau. E le se tamai taua le sa uni, tangata ia e o mai to tonu. Whanau na tupunga mai le nu. O Israelu woti le vau. A dela sa unu e o process le land. A te loe le alu ai mosei. Na encourage le toi ina manisio taulang. On tu atu le lima Yosua makalepo. Ma ila tau nei. Ulu whane to tonu. E tau le taua. Talo fai. Man, ia le upu wha malosia le atua ia mose maosi taulang. Tau le nu. Tau le whanau nei o le a o to tonu. Au o le popole ma tau te o fantasi mai rātou. E au wai le atua I le mea iai lono fina ngaro. Lono inga whai loa ia tātou le atua lea. O ai le atua o le nganga lava ia. E presence le tua I so se mea. O whela mai ai le whanau whatu tua whele atunu o le nāia fio ai le tua. He is present everywhere. So le memo mone nā le fia whaama mawhai I le promise lea. O le atua e a wai I so o se tangata nā te whiliwhilina
na te tauina lona taua. He is present everywhere, and he is with his righteous people always. Esele atu ainga tua lea lea fai lofa le tui ilona nu. I will never leave you nor forsake you. Tele o te yaya te o tau tele tu ua lava o tau. Lea lofa o lea tua tau muli muli. Lea la saoni, lea ufa au penga le au fale ni nu. Awa umana ia ta pena. Lea nga elei titi le taua lea. Elei titi le valawina le nu. E o to tonu le nu o iai le tafele susu ma le meri ma neia le tomao ainga. Ai ai le mea tau te oi fai. Tau te oi tau mo mua le tau fasioti uma. Le au sakana na. E le se tama i taua. E le se tama i wala wina e oi fai ni meria. Ai na ala na ma whaafai ngo fie. Le anga lewa promise le atua. Tātou te o. Sa moa ma leo whātua tua. E rei titi whoilo o tātou taua. O lo tātou tau ma le tele. O nganga le anga o li ma whai pule le whani ponimu. E win tātou tele o tau i tau o le tino. A le tau a ka ua le tau a whane nganga. E whi kau i a ka ua ma nganga le anga yaso uma ma aso uma. Loro winga. E le titi whoilo tātou taua. A e sele mana ia le promise lea. A e tauina le taua. Ia e loa. E iai le atua. Te lua tau whaatasi ma le atua. Awa nei whaama moe sensi. Awa nei whaanango lango sensi sona poto ma sona malos. A neo vetalai le atua. O te alu whaatasi ma oe. Ta te tau whaatasi ma oe. Promise a lea na ave ia isala elu. O le promise foi lea mo ta ua. Le au fatua tua le nei tai au. Le anga iai foi la ta ua taua. E te mi pala ai ma fefe ai. Fa vai ma tau solo muri ai. Ai o le fa ma lo si lea. E iai le tua ma. Oe e uina e le va ia le tua lea. Alanga o le tua ta te tapuai. O le nganga lava ia. Is a spirit. E a fio iso se mea. E a fio i to tono o tātou roto. Nono winga. O le whea au wha mawhana whana mole nu. Roto te tele. O te halu whatasi. Ma o tou. Ma leia. Le wha moe moe. Lea lea na whaiatu ai le tua e whaitaulanga. Me se ia mose. Whaile nu. Aua. Le loto vai vai. Let not your hearts faint. Aua le whaavai le loto. Fear not, aua le fefe. Do not tremble, aua le matau. Neither be terrified because of them. Ma nia ia ufa ma fan pen that. Ama si le taua. Iai se fa ma fan fananga. Iai se fa malo si au. O ai a le fialu. Ma nia ia le taua lea. Nga naia ia le samalinga lea le nu. Ua promise ma fola le tua. Tātou te o vātasi ma o tau. Aua tau te whewhewhi. Aua tau te loto vai vai. Aua tau te matatau. Tātou te o vātasi ma o tau. Wow. Samoa nei tai au ma le au whātua tua. Wa mai lo taua. Wai maliri, wai fefe, wai whawaiwai, wai taupala ai li taua. Wai manatu wale aise se sosani a te oe. Awa, mai le, anga le tua, ni ana osi taulanga, ma mose, taule nu le la oi tonu. Awa le fefe, awa le loto vai vai, loto te tele. Tātou te o ma oi, le tua nana promise yo. Le tua vona nana promise ya tātou, I will never leave you. No forsake you. E le tu la fo ina o loto tele tau di taua. Ina ia tātou manu ma lo le fili. Ro tātou tau bea ma ri ima fai pule ma. Nganga whala ve lave le ti apolo i lea aso ma lea tai iau. Nono winga. E le tu au no ina tātou e le tua.
Le tua na ia fili ina I tātou e tau le taua. Pei o lona nu. E iai whaatasi le tua maoi. Le me lona lua. O lo ta oto I tonu le promise lea le tua e fia whai loa. Me e winga I le tua. For mai o lona power. His presence and his power. E iai lona mana. O le tua e ngatana a wai so se tangata ma so se mea. Ai iai whaatasi ma lona mana power. Lona malosi. Le tua malosi, le tua matautia, le tua whaivavenga te le i o no suafa. Te le i o taulangi o le tua. A me tatou te loa iai le power le tua le promise le. Mai le vaengalona lua le promise. He will fight for you against your enemies. Not only presence, but he will fight for you on your behalf. Sorry. Ma ngai ore ko inga polo misison. Fa loto teleina o fa na ole nu. Leo le sauni o tonu. For mai o te tau mo o to. O te tau wina le taua. When you go out to fight your enemies and faces horses. Fai mua ana. Na e sau no ai ia. E alu atu e tau au le taua malo fili. A e loa atu solofanua makariota. Mane nu e sili. Ona to tele ia te oe. Awane e fefe ia te ina tau. Awa o te ia te oe loa tua. O te tauina lo taua. When you go out to fight your enemies and faces horses and chariots and an army greater than your own, do not be afraid. Ma ngia ia solele. Sau no anga lea le tua. Fai loa e o staulanga tau le nu. Le la to wo to tom, le la au avea au tau le nu al folfolanga. Kolossi le vai i ortana sauni e a foi e processe le le. Ele será com le. O le pu le kanana. A fai mai pe auto vai le. Tele sol fangua kali o kafi. Ma le nu to a tele lava. To a tele atu ya auto. Awa to te fefefe. Imagine. Se taua unbalanced fabia. Tau tangata e to tele wa fiku a de 4 milion ha kanga pe aku fakasi o sakanana. Whanau nei. Ele ole nu umane na mai ku pitole mai. O feoti malvao le au matua. Na oena soifua mai ai la tau. Mai o sua makalepo. Pauna la tau ia la o tau di tau. Imagine the unbalance. Ile number ele parengi. Ile quality ele parengi. Skills ele parengi. Ranga tangata nei o masangi kaua. Ia ia la tau mea tau. Tangata le nu leo mai. O whanau na whananau i o. Ele i loa le lava so la tu wao ina me tau taua. A lea la wheko ai kauai. O le a mai le tua malana whanau. La tau te wha umatia. E matua le make sense. Pe impossible le tua inga taua whapea. A wha mai le wha malo se le tua. Pe au tau wa ai sol whanua makariota. Ma le nu to a tele atu ia te o tau. Awa tau te whewhewhe. O te tauina lo o tau taua a. Hehe. Mana ia la ia upuna le na te tala noe lalo i fuana alfa i upuna. Aua le whewhewhe. Aua le whawai le fili. Awa i ova lo tau atua tau mo o tau. Do not lose heart or panic or terrible before them. Ah, sorry. O ai ale feferi kokeli. Tangata malolosi, tangata ngava e tauina le taua laifa talima. E me awal fefe. For the Lord your God is going with you. He will fight for you against your enemies. Sorry. Mana ia le tau e le tau awa. Ua loto te tele le nu o le tua.
le ua promise le tua o te tau wina o lo tau. Le kaua le palengi. Pe ana le ai le tua le ima se isala elu e ola. Le anga e toa tele atu sakana na la whakalima. Aina tau e le tua le taua. Se fe au whare nganga e mai ai nā mō tātou. Pe anu tau whailo le amtanga. O tātou wō to tonu o le whaolatanga. I re whaingo fie. I ai fwai taua tātou te tauwina. E rewa pet saule tonu o le whaolatanga e nofonofi le mu. E iai taua tātou te tauwina. Tai peia le nuu lea. O mana promisi o le nuu. O le folfolanga lai ka fere susu malime. E le yo atu lo sa fufai ma ai ma feini. Te le ngā luenga na watu whai. Na o mua se i tau le taua. Fasioti uma tangata o le nu. Kontise nana ave. O tutu unga nana ave. Leisi aua nei whenofo a iau tau whanau ma la tau whanau. Fasioti uma. Ta sina kontise tau whare tonu le nu. Ua le usitai. Wala tu fasao ma mai tene au de lei sakana na fa fenofo I malatu fana tama wala usita ai kontise na watu le tua ki ringi uma ese tangatana te lo e o mer termine ila e a fe kawi sala elu ma consequences rolato le usita ona na watu ye le tua il fatto nunga le tawole le lende na fai mo o tou ai o mo ava ese o matangata na au ana iai se ola ese le fai ngatara o le fato nunga o le taua e le fai ngofie ai le anga sa alu ai ale tua sa tau le tua na oti uma le tele le sa kananai ona sa iai le tua le na mawai ele nuu le land le nu le folfolanga le o mai determinate fa fetai le tua e tau si fenga inga le tua na I fili le lene e no foilo no nu ai sa yai le ngaluenga na ave ya lato o mo fai e ui ana lato le si tai inisi vaen fina ngalo le tua ai sa manuia lava le mesa fina ngalo le tua mana ye le fastala le tua nai sa unoanga le tua nai fai da usta blanc mose manisio da feito blanc to sauni lo to tono le nu wo to tono nu sauni lo to tawa o to feito blanc so talanga le autau ma musu yai fa la talata yai fa ma losi e tau le tua lo to tawa no winga e iai wharenga luenga leo whaitau blanga. Lea o to tonu. E tau ele nu le taua. Ai whapena ona iai le ngā luenga leo whaitau blanga. La tau te whamanatu. La tau te whalatalata musu, tumu musu. Encourage whamalosi. Tai peia le taua le sa amaleka mai sala elu sa utana noa nawa yasu. E tau le nu. A mose. Arona mahuro na o lunga e fa mo le manu malo ya la to pe alalo lima o fa ye ina pe alunga lima e manu malo e yai tangata mo encourage sa fa malo sina la ina manu malo fa pe na fo fe au dea e yai le fe au mo le au tau e yai fo fe au mo tai fa me le tua o tou le fa taulanga pe a oro le no e tau so talangi fa la talata yai musu yai loto te tele e tau e ova loto tau work together as a team to fight the battle e organize e in order le tua mea matangata e involve to tono whainga ngā ruenga e iai le tua e iai le ngā ruenga whaitau langa e iai whore ngā ruenga le au tau o le nu tu fatasi mangalulu fatasi ona manu malo leo tau yoi
leo fai tau langa, le ala lea leina mātou whono pea. O se tai talinga, lau tau whaafonga sa moa. O se tai mata lau tau tila sila i o mātou tangata i lunga. Wa le, lau tau whaafonga i o mātou leo. Ai se a mātou te whono, ai whapenei ma leo whai ngā ruenga. I le asu sa ma aso uma. Le anga o le whai le pito la au, le whai mai le tua. O tau lau whai tau langa. Se whaalata lata i lau au tau. Ala lea pe te mana o pe te le mana o so mātou whautuanga le tua. E iai le mātou responsibility e te tau na whai. Tuilunga, fola, whamanatu i le au tau. Whamalosi. Ala lea, le au osi taulanga ma le au tau. Ioi, e iai foi le tātou ngā ruenga. Pe lava na whai e arona, Mose Mahuru, o fai tau langa matai tai o le nu tutui runga. Whape nang hoi tātou. Le whamalie le atu nu. Le a hoi sau tau whafufonga na mātou whono so. Mana mātou ui ope le upu le tua. Le anga le mātou pito la au. A le fina ngalo le tua. O a tau le taua. Whalatalata i tangata. Musu i tangata. Whamanolosi. Ina ia tau le taua. Le anga le fai ngofie lo tātou taua ke usiang. O le taua e whale nganga. Mātou te whono e whamalosi tau le taua. Le anga a le whaia lo mātou pito la au. Ua awha ina le tātou taua. Ua le aisa mātou whesosoani i lau taua. Ua le aisa mātou sita i le wana aua le tua. Ina ia whaalata i le au tau. Lena lea. Mātou te whaalata te pēr i lea aso ma whono. Tātou whamalo losi. E tau i ova lo tātou tau. Te iroa oe le tala le tusi. E mano anganga le anga. Li ma whai pule le wani ni mo e leo wa ia tātou mata. Ai a tātou tutui i le suafa ke riso. A tātou tutui le upu. Ma whamanatu pēr. E to i lalo le fili. E to i lalo le ti ampolo ma ana au. Pe a whamanatu pea ma tātou sa vali. Ma aua nei ngalo e iai le atua ma oe. E tau e le atua lo taua ma lo taua. Ma leia le nei polo misi wa polo misi e le atua. Ke fiano aua te loto vai. Aua nei whea lo tau. Aua nei masalo lo tau. E te mi whapei oi wale ai se tua. Wa mai au le tua i tono whaarutanga wa le tali mai le tua. Le ai e le tua uno ina o le tua. E tau e le tua lo tau e manu maa lo foi tātou. Pe a tātou tau whaatasi ma le tua mai le tua i au. Whai le nu au ale whewhewhe. Au ale whaavai i le fili. Kākou tonu. Sau al fili kau whawhewhe mai kākou whawai. Ongo sai le fili. Ongo sai ki ngā. E le whaingo via kākou kaua. Tātou te whetau i pēr. Ma mea whainga tā. O leo langa. I lea aso ma lea aso. E nisi keu siano kau au ki a i leo penga. Ua koe fo i kua. Ua koe solo muli tua. Ua manu maa lo le fili. E mai lea o mai fe au lea le nu. Le taua le nu o le tua. Ma le au sakana nā toi lapatai. Toi whamalosi ai tātou. Pei laman whalatalata le apostolo Paulo i nā. Wai taimi e kalesia i Asia mi Yerusalema me Iteia. Lea fo i toi whamalosi ai fo i tātou anu ese. Whamalosi e tau le taua. Whawhean tātou tau. E le ingako mea kau. Or kako kau e kau wharenganga. Ia i tātou ofu tau ato toa wharenganga. Paulo le kalesi e fesum tau peono. Mai lau sunu ngā kiki. Ai mele whamaone sunu. Sunu ngā titi ale whamaoni. Mai melesi mea kau ngā pungi aluma i leu whaka. Ole almena, ole amia tonu. Ia tonu a tā mio. Tonu o tā whiwhiringa, tonu.
e te loe o le kia polo e whai mea lea mi o tonu ai a ka waku mara mi o kong e whewher whiri pia ai me fo le ta wha maoni su ngā kiki a ta ofu ka ua au tau whare nganga a ka wha maongi e solo mulu le whiri e toi laro le whiri mai maka se vai ka sa vali vali ai mai le tala le lei le whiri mu ioi fo a ka male o le au le tala le lei ne ia maua le whiri mu jau le tātou taua ngata na mai lea talpupuni wes ka mo le FATU sile me silina man ia lu tātou ke fiano ia ke lelo ta FATU ta FATU ia tama FATU ia ke viso o ia na te tauina lo tātou awa tātou te whalangolango le tātou wata mai awa te FATU e lo poto ma mewa ia tātou trust God. He is the only one can fight your battle. E na te tauina man ia le FATU le mea le tua e le se mea ta ua pe asala mo matatala le loto o fai atu i le tua ona mai le tua le FATU ta te FATU ai nuinga ta sile na ta talita kadi e kuai u fana mua le fili ta fana mai le aso ma le aso e sa wa pa le FATU ko i lalo pe ale ai so ta FATU mai a tala le tustala e pelu e le fia mai la le tua ia ta ua aua ke fia ma urima malau ko anga pe ao e fia kia le fili ai le se FATU e fai ai pe ale ai se FATU fai ai le tātaua mata e waranga mai le fia mai la le tua le toa inga tau le na mai FATU e fai mata tali pupuni le anga e poko a kurikia polo manga au maanga ufa fanga i lo malosi malo malosi fal tangata au mai ke riso tātou te tau watas aku lai masinga pulo nga le ole tanga le faola tanga se mana ia e tala no ala fainga venga ia so mai me tau nei la ia o le tau a whalenganga tātou te manu ma lo ai mane faola tanga ia e tau alunga loa i le sei mai o lau peru la lau peru nai tau e le tau o lau po le tua le sora po le fionga le tua peru o le nganga pe a kau loko inga me ye tonu i e kau kau e solo le fili e solo le fili po le ale ke mongi malosi e ulu di tangata ai tauina e whaonga ina fionga le tua malona suafa ma le toto ke viso whamarolo ma tuli e sai e koi lalu e keke mu ke mongi pe a ta ma losi le FATU ta mea tau ia e tau ele ta ua foi tau a whalenganga pen whai atu se tala le nei tai au mai ata le taua ale nu o le tua ina ua process le land lea o Israelu po le nu o le forforanga fasioti uma sakana na awa ese uma o le nu ule na e le whaingo fieno tau aile susu mali meni nono winga whape na fwere tātou ngā wenga wha au auna e le whaingo fien tātou atu loi ton whaotanga tātou no nofo loi manuia e iai le tau e tau tātou tau ina lewa iai tātou teimia le lofa tu noa tono le craze teimi ole wha ola tanga e iai le tau e te tau na tau fasioti uma tātou tuina nau fasioti le angasala fasioti le anga wha la vela fili ona tātou manu malo le anga iai foi conditional tātou tau tātou la ei ma tātou ofu i ofu tau ato toa whalenganga. Ia ma tātou ola ina, le o langa whapa ia ina, whatasi ai, ma mea lo whalenganga pa ia te tau ona tātou ola ina ma la e ai, ona tātou manu ma lo le tau
e salmana ia ai awane ngalo e iai le atua ma tātou e tau e le atua lo tātou taua ia ina nei umi se tala al melon tolu le fia tala noa nei fai loa nei aso ole victory, God's presence, God's power, and God's victory. Ole manu ma lo le tua. Pemele le tua. Tala na ave o staulanga. Ina ia tau le tau lea. Yoka will give you victory. I am going with you. I will fight your battle and I will give you battle. A victory. Tolu character, tolu mea tu alave winga ile tua. Ole tua manu malo. Ole tua awai. Ole tua malosi. Ole tua manu malo. Fese kawa lele ele yulu fale ele kawinga le kawa. Mele tua te vatu ya te ole manu malo. Famoe moele na le ta famalos. E tau ele tua lo taua. Pea e usi tai e competition na mai ele tua e tau ele tau. E leo le fita e leo le malos. A ole nganga ole tua. Ke si ano ele falango lango lo ta manu malo tau e so ta malosi. Ole nganga le tua ia e tatou e mawhai ai na tatou tau. Mana ia le taua I will give you victory. A lea foi na mua fola le nuu lea o le nuu e tawhele susu ma le meli e tau te o, tau te neonofo ai, tau te lei to ina se mea, tau te lei whaatoa ina, tau ale atu neonofo ma ai. Oka se promise. Ai le mea e te tau no whai, whasioki mua tangata ia. Awa e se uma, ono tau sa o le maamalie, mau tau o e wharseu, mau tau manuia i manu na ma manuia na. Mana ia, le tau nuunga lea taua. Tatu tala noa i na, tu se Iosua na tala noa li telo taua na tau. Iosua makalepo. Male au taua le nu. Talo whai a Mose. Sa ia au maia le nu ma a panga lea. Sa ia toi wha maa losim wha maa whanwhana. Ios taulanga ma le nu le a o totonu. Ele ialu Mose totonu. O le nu o le folfolanga i sea. Kalu ede le anga kangakaia. Kalu ede whaalongo ka sala ede. Ua le tusai ma le mena mana o ai le tua ia Mose. Tu ma wa ai le i urfale ia tonu. Le alana avel fe au Iosua ka lepo ma le nu. Sauni e proses le lain. Sauni e maua e o tau le lain. Ai competition na mana ia. Ai manu malo o tau te avatu ia te o tau manu malo. Le ase tala tusa mana i. Tu singam fa maungal whenga inga tuaire. Ina manu malo la vai sarai. E le pepelo le atua ia na folo foranga. Sa moa male a fatu tua. Me e winga le tua tau tala noa tuai. O le ale mea polo misi ai le tua. E fulfia lava. E tau nuu lava. Pe vave mai pe tuai. E le mawhai ona nofo ai ta alafu le tua. Ia te oe maa uisana fola foranga. What God promised, it will be fulfilled. Because our God is a faithful God. A faithful, le wha oni le tua lea. Na ia fola. Tau te ole nune na, e ta whele susu ma le meni. Tau te ole nune na, o te avatua ia te o tau. Tau te o te tonu, o te avatua le manu malo. Ina ua tau le tau, na manu malo le nu. E leo le nu ula. A o le tua. Se whama mawha le nari nei tai au, ma oe le tangata tau le tua. Tau whale nganga. O iai le tua watasi ma oe. E tau e le tua lo taua. E a watu foi e le tua le manu malo ia te oe. Pe a ta ausi tai. Pe a ta whaia le mea wa whetala iai le tua. Moses predicted the victory before they fight the battle. Why?
because their God is with them always. And he has power to defeat their enemies and authority to control everything. Le tua le na fai loa mai ai le tua silsilese le tua matautia o le atua fai vavenga ua fieni tau ai tau e Israelu e tau e le tua me lava nau fai atu fo le nave aso le taua a maleka ma Israelu sa tau e le tua e leo le nuu a o le tua le fuera usa une o to ton tau le taua le kaua le makua pe nau tau son o ka ke leo ngai kau nei nei ata mai tangata Israelu na mai tau le tau ai sa tau le tua mamanu malo le tua ya o le tua le na le tātou te tapua i ai le ainga ma le FATU tua au maia se fe au ma se le sona au ngā mai le upo le tua mai le taua lea e toi wha malosi ai oe ma lau taua whane ngā ma lau savalinga pēno whai atu ana le la o lau sautu tono le ainga le tua o lau sautu tono le wha o le tanga e le whaingo fie e ta tau ana whasioti tangata lei to tonu ina o le ale winga le fasioti na fasioti o tātu ina nau e le mwhainta sa whai tonu salvation pe a whai e le fasiotia tangata ia ma mea ia ma nganga ia ma tuina nau ia e whalawe lave ia tātou le lea na lei na manuia lenu ina warato fasioti tangata ia awa ese uma le anga ifo i tupua se ana fasioti ai ua le alofa ele tua ian tangata na fai tangata ia sakana na e re taritonu e re tapua e le tua but they worship idols lala na mara le tua kiringi ese e re di liu o lato loto ai avatu iai tangata lona nu te no e le ase so tanga tangata ia ma le manuia lea o Israelu ma oe le tangata nu ese o i le land lea le promised land lea o i na tapena ai ke risol fa manianga o i na fanau maliti no tangata ai le tua o i na mai ai le fa o tanga i Nazareta ya Yesu ke riso le tua le langi wali utino tangata ma ia papena ona le nu ma ona to ai mata tonu es vai tato o le ase se effectiveness o le taua lea ma lo tato fa o le tanga mata to nu es na tapena le tua yo ai manui ai tātou nei talu ai ona o te ena Israelu le tua lea le puluvanga lea le faola lea na sawe la vea ilona nu lea lea na safua mai ai le manuia o manuia ai ta ua nu ese manuia sa atofa mo le nu o le tua ai ona o lo lato le usi tai disobedience lea na manatu ai au mai lo le faola tanga se manuia tātou au iei se la ngona le tai au le tau ina le taua whawhetai i le atua marana po kalame lea whawhetai le atua mal po kalame lea se to taun me uma i le nuu leo le forforanga leanga o i e ta pena mai ai le faola tanga i le na sau ele tala le lei wo o mea tātou ma li riu ai tātou ma ta pena ai tātou on tangata tau kau kele ola e koe kau mangisi ngu pe o Israel ai tātou te o e tau maali i mwhai pule le vani mo nimo o whena mai ai tātou mea tau tu punga uma mai lava i ina ua sau ke riso ma alu ni Santauro ma liu tanu mia ma toe so i fua manu ma lo au mai ai le tala le lei ma ua tātou li liu ma FATU atua ilona ma liu o le ala lea o whaingo fie ai o na mai ai le nganga pa ia mea tau whale nganga e tate o ofu ai e tau ai le taua ona na tupunga mai i le nuu o le tua le ala lea tātou wa ai le processinga le tua le lain lea ne ngata na manuia ilo na nuu o Israelu na whaima ona nu a ua tafe mai ai le manuia ma ua manuia ai tātou nu ese a ua nei nofo ia tā ua le manuia tātou e oe toi tā watu le manuia lea ngā le Great Commission na lea le tātou lia Yesu Keriso a le toi fio le rangi na ia mai e le whatonunga sili ia outou o e whainu umarava maso
toi o toi tau atu fai loa atu le fe au leo le tala le lei aua nei nofo ia tātou nu esi ma na ia le mamao le tō whamamao le atua e ta pena mai nā ia isala elu le nu paftai le tua i lana sile mamao o lana ta pena nga mo le ngata malona nu a ua manuia ai ia o le tangata ang sala ua manuia ai tātou ona o le fina ngalo le tua ia sa moa ma le FATU tua le nei tai au whamalosi tuilunga e tau ni taua a leo fai mei le whatonunga i le whatonunga le taua lea aua le fefe pe au tau wa aiso le whanua ma kariota ma le tangata e tō tele aua le para aua le fefe ko lea le kele o nganga le anga ma lim fai pule le vani monimo e o mai malato au te roa oe Samoa i katapawa ua ia te oe le atua a mai su yon so o tu inati ate o tau le pule ma le mana o malava tau te soli ai ngata ma akarava. The authority is already given to you and me to defeat the evil spirits. Be strong and be courageous. Fight a good fight for the Lord. O le tātou calling le nā whama rose tau se aua te fefe o le ale noa i o tangata wha lave mai le ri o le ale tele o tangata whai mai tu ilunga mai loto tele o te iate oe ta te o ma oe o te tauina lo taua o te avatu iate oe le manu malo mea lai tolu ta oto i tono le promise le winga i le atua se atua ina whamaoni ana fola whamaoni molona nu na tau nuu le manuia le tau le atua foi lea ua ia whetalai mo ele nei taia whamalose tau le tau a whanenga tau mani manu malo aua le fefe aua le loto vai aua le ngatete mama tau o iai le atua na te tau ina lo taua ia le nei foi yaso le ase tau o whengai ma oe tau le mai tonu wai tau whawai tau al wese malau FATU atua mele atua ono ti ngā le mai aua te la whai le wotua e nisi wa pele atua o whiu tangi atu te le tali mai te le whamalolo mai aua e te al wese mele atua e ono sai e tau wai le tua lo taua mai le loto tele tu maua ina pele whamalolo ina lo ngase a o mai le oti o le ngase alena a rai tu maua lo FATU tua o le langi na te vatu le manu malo ia te oe langa lena manu malo i ti ngā ma whaingata le alawa se taua le nai whengai ma oe lo tangata lo ainga le karesia le nu o le malo lau ngalwenga e ia taua whengai ma tātou i le aso ma le aso whao songa obstacles of life le FATU tua loto te tele lea wapalo misi lo tātou matai le nei tai au wha mai o te alu whatasi ma oe o te tauina lo taua o te avatu ia te oe manu malo le au taua le tua tu mau whaotanga aua tātou te ho ese man whaotanga aua tātou te la fua i whaotanga le anga e le avatua ai ke viso le manu malo la le whatali mai le nua le folfolanga i le Yerusalema fau o mansa pena i le langi mo tātou sau Yesu e watu ai le au tau o e sa tutu mau le FATU tua ma latou tauina le taua whamalosi whanengana tau di taua resi mea tauna e whamalosi tau taua manga lue ma le whamalosi ma le onosai maua i so pale whamalosi ngan wenga leo FATU tua ma leo whengan wenga ma na ia leo topito la au le toi whamanatu lui mai e iau le tua i mai leo whaitau langa tuilunga se so whalata le au tau vai leo au tau vai leo kalsia whalata iei whamalosi ia wale au whawai wale stangata tau le kau le sau se whalakalaka ia whale alo e mai alo e whamalosi se luina fo ia te au wane
tātou tu ua le au tau nei maua le fili. Ia, au tātou le au tau loto te tele mai au le fefi. Au te tau ina lo tau taua, au te avatua fo le manu malo ia te au tau. Malo tau, malo ai le au whaingaluenga le tua, ma au tau whalitua. E le whaingofia le taua, e whai tau i tātou mati ngā ma whaingata, o tau e munga, o upu, e la lafo ma me vai ai whatutua, be strong and be courageous. Tātou umalama, le au tau, o le whamalosi le nā le tua monenu, o le whamalosi foi nā mo e, le matanga le neve yasu, whikau i oi ma le kauangange kai au, le asu, se o afo le asu sa, ola mo le tele o tau a whanave le fili, ai whai mai ni whamalosi ma loto tele, e te manu malo, le anga e tau e i ova lo tau a ia, se whamalosi le nā, mo le amatanga le neva yaso ma le tātou taua, tau futulinga lo whainei. Pe awhi tau i oe ma whawhi tauri. Aua ne ngalo ya te oe le tua, whamalosi ma loto tele. Whamanuia tele le tua, so tātou au whato tua ma le tātou a inga. Ia, meise le au tau ke riso. Tau malosi, tau manu malo. O so i fua le tua, na te taui lo tau ti ngā. I le tamo enga ma le taufutulinga, ma le taua whalenganga, ono Yesu, a mene whaitato se talo le lie whaftai, o mātou lava o tangata tau whalenganga, e te mātou te whawaiwai ai, e te mi mātou te māsaro salo ai, e te mi mātou tau solo muri mo mātou fiu, a wa o mai le tua lau whamalosi, ia mose ma whaitaulanga le nu, wa o sauni, e ulu whale nua folfolanga, aua le fefe, aua le whawaiwai, aua le matau. Ma ia loto te tele, le ngata e te awai mai lātou, e te tauina lo lātou taua, ai manu mālo fo i e te ave ia i lātou, le tua se fe au fo i lea mō mātou, le au whātua tua whalenga, mātou wō male mauti noa, tātou te tau, tātou te o, whātasi mai mātou, le tauina, le taulua, e te tauina lo mātou tau e temi whainga tātou, e te au mai ale manu mālo whare nganga. Tā pena ina i mātou mo neiva yaso, māso to toiro mātou wola, mātou roto te tele ma whamalos, e whai lou fina ngalo. Ina ia mauani a nganga mō le mālo, le tua whaftai le tua whetalai, whaftai le tua awai, whaftai le tua malosi, whaftai le tua whaiwawenga. Ua tātou wosi whengainga, ono o ke riso, ua matou manuia ai, i whamanuia iau whionga, whamanuia i wō mainga uso ma le au tau whatuatua, mau sa manoa e whalongolongo ai le tua. Matou loto te tere tūtui runga, matou tau whatasi ma oe, ina ia manu maloni nganga mo lo malo, whamanuia tele le pulenga, nei foi ala leo le tua, sunga ia pureta ma le, sunga ia le atinu ya meise le fatu toma ia mai matou nei tau ono ke viso Yesu amene ya fatu to fa vai ilunga tau vai ya le vale lava tau ya tato marosi nei tau strong and be courageous. God is with you. God will fight your battle, and God will give you victory. In Jesus' name, amen. So you are. So
Ele